الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga kepada keluarga baginda, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampailah pada hari kiamat nanti. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, seperti biasanya sebelum kita memulakan pengajian kita akan mendahului dengan membaca salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Adada ma wasi'ahu ilmullah. Amma ba'd. InsyaAllah kita akan meneruskan kajian kita. Yang pertama adalah daripada kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Ahmad Ibn Ajibah. Dan yang kedua adalah kitab Haqa'iq Anit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala. Kita mulakan dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid darain. Allahumma amin. Fil bab ats-tsani al-manhaj al-'ilmi fit tasawuf ila an qala radhiyallahu ta'ala an hukmu ta'allumil 'ilmi. Yanqasimul 'ilmu min haitsu hukmuhu asy-syar'iyyu ila thalathati aqsamin ma'murin bihi manhiyyin 'anhu mandubin ilayhi. أولا العلوم المأمور بها وهي صنفان. الصنف الأول فرض عين وهو ما لا يسقط عن المكلف إلا بقيامه به بنفسه. لا بد قبل تعداد العلوم المفروضة على المكلف فرض عين من أن نثبت بعض القواعد الأساسية في هذا الموضوع منها قاعدة ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب، ومنها قاعدة العلم تابع للمعلوم، فالعلم الذي يتوصل به إلى إقامة الفرض يكون فرضا، والعلم الذي يتوصل به إلى إقامة الواجب يكون واجبا، والعلم الذي يتوصل به إلى إقامة السنة يكون سنة. وبناء على هذه القواعد نعدد بعض العلوم المفروضة فرض عين على كل مكلف.
أولا تعلم عقيدة أهل السنة والجماعة مع الاستدلال الإجمالي على كل مسألة من مسائل الإيمانيات للخروج من ربقة التقليد وللحفاظ على إيمانه أمام تشكيك الملحدين ومغالطات الضالين. ثانيا تعلم ما يستطيع به المكلف أداء الفروض عليه من العبادات كالصلاة والزكاة والحج والصوم. ثالثا من تعاطى شيئا من المعاملات كالبيوع والإجارة والنكاح والطلاق إلى آخره يفترض عليه تعلم ما يتمكن معه من تجنب الحرام والتزام حدود الشرع. رابعا تعلم أحوال القلب من التوكل والخشية والرضا لأن المسلم واقع طيلة عمره طيلة عمره في جميع الأحوال القلبية. خامسا تعلم جميع الأخلاق الحسنة والسيئة كي يطبق الحسنة كالتوكل على الله والرضا عنه والتسليم له والتواضع والحلم إلى آخره ويجتنب السيئة كالكبر والغرور والبخل والحسد والحقد والرياء إلى آخره. Seterusnya kita akan membahas tentang hukum menuntut ilmu. Seperti mana telah kita sedia maklum bahwa tasawuf ini merupakan satu ajaran atau satu manhaj yang berasaskan atau berdiri di atas asas ilmu yang kukuh. Pada muka surat 92 Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu taala menjelaskan tentang hukum menuntut ilmu dalam pandangan tasawuf. Ilmu dari hukum syara terbagi menjadi 3 bahagian. Yang pertama adalah ilmu yang dituntut untuk mempelajarinya. Yang kedua adalah ilmu yang ditegah atau dilarang dari mempelajarinya. Manakala yang ketiga adalah ilmu yang sunnah untuk mempelajarinya. Jadi di sini beliau membahagi ilmu itu kepada 3 bahagian. Yang pertama adalah ilmu yang wajib dipelajari. Yang kedua adalah ilmu yang ditegah atau dilarang untuk mempelajarinya. Adapun yang ketiga adalah ilmu yang sunnah untuk dipelajari. Yang pertama adalah ilmu yang wajib mempelajarinya atau dituntut, terdiri daripada 2 bahagian. Yang pertama adalah fardu ain. Ini adalah ilmu yang dituntut, ilmu yang dituntut untuk mempelajarinya, yaitu perkara yang tidak terlepas daripada seorang mukallaf kecuali dia sendiri yang melakukannya. Sebelum menyebut ilmu-ilmu yang menjadi fardu ain ke atas setiap mukallaf, semestinya penulis perlu menjelaskan sebagian daripada kaedah asas terhadap tajuk ini. Di sini beliau meletakkan beberapa kaedah asas untuk menerangkan tentang tajuk yang beliau sedang jelaskan pada muka surat yang ini. Kaedah yang pertama, ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna sesuatu kewajiban kecuali dengannya, maka dikira sebagai wajib. Ini sebagai muqaddimah, premis kalau kita belajar mantik itu, sebagai premis pertama atau muqaddimatul ula. Jadi sebelum beliau menjelaskan tentang kefarduan mempelajari ilmu tasawuf, beliau menjelaskan dulu beberapa kaedah-kaedah yang beliau jadikan sebagai asas untuk menyimpulkan bahwa ilmu tasawuf itu hukumnya wajib. Di antaranya adalah mimma ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Kaidah ini beliau letakkan sebagai asas utama, yang mana dengan kaidah inilah para ulama dan beliau juga beliau akan menyimpulkan bahwa mempelajari ilmu tasawuf itu hukumnya fardu ain, seperti mana yang telah dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala dalam kitab Ihya, dan juga dinakal oleh Al-Imam Suyuti dalam kitab Al-Ashbah wan Nadhair, bahwa menuntut ilmu tasawuf hukumnya fardu ain. Seperti yang sedia kita maklum bahwa pada mulanya ilmu tasawuf ini sebelum melalui proses ijtihad, hukum asas dia adalah mempelajarinya adalah harus, jaiz. Bagi siapa? Atau tidak wajib lah. Bagi siapa? Bagi orang-orang yang telah memastikan bahwa dirinya bersih daripada penyakit hati.
Ada tak di antara kita yang hati dia bersih daripada penyakit dan kotoran? Tak ada kan? Kecuali para nabi dan rasul. Nah, seperti mana yang sedia kita maklum bahwa kaidah fikih atau hukum itu akan senantiasa bertukar atau berubah mengikut keadaan illah. Seperti mana kaidah para ulama katakan, al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Hukum itu akan senantiasa bergulir, senantiasa berpusing, senantiasa berubah mengikut keadaan illat. Bila mana illat hukum ada, maka hukum pun ada. Dan tapi bila mana illat itu hilang, lenyap, maka hukum itu pun akan lenyap. Pada mulanya mempelajari ilmu tasawuf ini hukumnya tidak wajib. Bagi siapa? Bagi para nabi dan rasul. Demikian pula siapapun yang mendakwa yang dirinya telah bebas daripada penyakit hati. Itu sebagai illat hukum. Ya kan? Itu sebagai alasan mengapa ilmu tasawuf tidak dikira sebagai suatu kewajiban. Tetapi setelah kita meneliti dan kita mengkaji, ternyata tidak seorang pun manusia biasa yang terbebas daripada penyakit hati. Malah baginda Rasulullah SAW telah menerangkan secara jelas bahwa setiap manusia mesti akan melakukan kesilapan, mesti mempunyai penyakit, dan kesilapan itu merupakan sesuatu yang timbul daripada sifat yang tak betul dalam jiwa seorang hamba. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Seluruh anak cucu keturunan Nabi Adam akan senantiasa melakukan kesilapan, kesalahan. Dan sebaik-baik seseorang yang melakukan kesilapan adalah orang yang segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, adanya kewajiban untuk bertaubat disebabkan karena adanya dosa. Adanya dosa sebagai tanda bahwa hati kita tak lepas, tak bersih daripada sifat buruk yang menyebabkan dosa itu berlaku. Oleh karena itu, mempelajari ilmu tasawuf yang pada mulanya tidak fardu, bukan wajib, berubah menjadi wajib. Sebab apa? Ada sesuatu yang menjadi alasan atau sebab ya, ilmu tasawuf itu menjadi sesuatu yang wajib. Apa dia? Ya. Tidak bersihnya atau tidak bebasnya hati seorang hamba daripada penyakit hati. Nah, beliau letak kaidah ini nak bagi tahu kepada kita tentang proses penyimpulan hukum fardu ain mempelajari ilmu tasawuf. Ya, contoh yang lain misal, berwudu. Wudu wajib ke atau tak wajib? Tak wajib. Pada mulanya tak wajib wudu tuh. Nak buah, hukum dia sunnah lah. Tak buah pun tak ada masalah. Tapi bila mana kita hubung kaitkan dengan sholat, maka sesuatu yang pada mulanya sunnah bertukar atau berubah menjadi wajib sebab ada sesuatu yang menuntutnya. Ya, ada suatu ibadah yang bergantung kepadanya. Ibadah apa dia? Ibadah sholat. Sebab satu di antara syarat sholat adalah at-taharah anil hadathil asghari wal akbar kan. Maknanya wudu yang pada mulanya sunnah berubah atau bertukar ya menjadi wajib disebabkan adanya illah. Ya, al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Demikian juga ilmu tasawuf. Ya, oleh sebab itu kaidah ini beliau letak sebagai asas untuk dijadikan sebagai pijakan dalam menyimpulkan bahwa mempelajari ilmu tasawuf itu hukumnya fardu ain. Oke, itu yang ingin saya sampaikan berkenaan dengan alasan mengapa atau asbab mengapa beliau letak kaidah ini sebagai asas ya sebelum beliau jauh menjelaskan tentang apa dia hukum mempelajari ilmu tasawuf. Ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Kaidah yang kedua, al-ilmu tabi'un lil ma'lum. Sesuatu ilmu adalah mengikut hukum maklum atau nilai ilmu itu sendiri. Ya, bila mana ilmu ini mengikut perkara yang wajib, maka mempelajari ilmu tadi hukumnya wajib. Tetapi bila mana ilmu ini mengikut atau menjelaskan, mengekor pada sesuatu yang sunnah, maka mempelajari ilmu yang mengekor pada sesuatu yang sunnah tadi hukumnya sunnah macam itu. Ya, al-ilmu tabi'un lil ma'lum. Itu dua kaidah yang beliau jadikan sebagai asas ya, untuk menyimpulkan tentang apa sebenar hukum mempelajari ilmu tasawuf.
فالعلم الذي يتوصل به إلى إقامة الفرض يكون فرضا والعلم الذي يتوصل به إلى إقامة الواجب يكون واجبا والعلم الذي يتوصل به إلى إقامة السنة يكون سنة وبناء على هذه القواعد نعدد بعض العلوم المفروضة فرض عين على كل مكلف. Seterusnya kata beliau, ilmu yang digunakan untuk melaksanakan perkara-perkara yang fardu, maka ilmu itu dikira sebagai ilmu yang fardu. Ya, demikian juga ilmu yang digunakan untuk melaksanakan perkara-perkara yang wajib pun juga wajib. Di sini beliau membezakan atau menyebutkan dua istilah yang sebenarnya maksud dia sama dalam mazhab Syafi'i, yaitu sunnah dan wajib dan fardu. Fardu dan wajib kalau dalam mazhab Syafi'i sama. Adapun dalam mazhab Hanafi berbeza antara pengertian wajib dan fardu. Begitu juga ilmu yang digunakan untuk melaksanakan perkara-perkara yang sunnah dikira sebagai ilmu yang sunnah untuk dipelajari. Berdasarkan kaidah-kaidah ini, penulis akan menyusun atau membuat satu list lah, menyenaraikan beberapa ilmu yang hukumnya fardu ain ke atas setiap mukallaf. Beliau akan menjelaskan tentang beberapa jenis ilmu yang wajib untuk diketahui dan dipelajari setiap mukallaf. Yang pertama, ilmu yang wajib hukumnya fardu ain kita pelajari adalah ta'allumu aqidati ahli sunnati wal jama'ati ma'al istidlalil ijmali ala kulli mas'alatin min masailil imaniyat lil khuruji min ribqati at-taqlid walil hifadhi ala imanihi amama tashkikil mulhidina wa mughalatati ad-dallin. Ilmu pertama yang wajib kita pelajari, ini kita kena faham betul, kita kena catat lah. Mempelajari ilmu akidah ahli sunnah wal jamaah beserta dalil-dalil ijma' mengenai setiap masalah keimanan agar terkeluar daripada ikatan atau kongkongan taklid dan untuk menjaga keimanan ketika bersemuka atau berhadapan dengan keraguan yang ditimbulkan oleh golongan mulhid yang sesat. Dan sesat, mulhid itu maknanya ateis lah istilah kita, golongan ateis. Jadi mengapa kita wajib mempelajari kaedah-kaedah demikian juga prinsip-prinsip akidah ahli sunnah wal jamaah? Pertama adalah untuk semakin menambah keyakinan kita terhadap apa yang kita imani. Yang kedua adalah untuk membentengi diri kita daripada pandangan-pandangan, demikian juga pahaman-pahaman akidah yang tidak sama atau bercanggah dengan akidah ahli sunnah wal jamaah, dan juga untuk membentengi diri kita daripada kesesatan yang disampaikan oleh orang-orang yang tak percaya kepada agama yang dipanggil mulhidin. Kalau tak silap istilah dia golongan ateis dalam bahasa Indonesia. Demikian juga orang-orang sesat. Orang-orang sesat yang walaupun mereka mendakwa yang mereka itu adalah kaum muslimin. Contoh misal Mu'tazilah, Khawarij, kan. Demikian juga Jabariyah. Walaupun mereka mendakwa diri sebagai golongan kaum muslimin, tetapi ajaran mereka sesat. Demikian juga ajaran-ajaran yang menyeleweng lah, yang tak sesuai dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Itu yang pertama. Yang kedua, kata beliau, ta'allumu ma yastati'u bihil mukallafu ada al-mafrudi alaihi minal ibadati kas-salati waz-zakati wal-haji was-shaum. Ilmu yang wajib dipelajari oleh setiap muslim. Yang kedua adalah mempelajari perkara-perkara yang diperlukan oleh mukallaf untuk menunaikan kefarduan ibadah. Contoh misal ilmu tentang salat, zakat, haji dan sebagainya. Mempelajari ilmu tentang salat, haji, zakat, demikian juga ilmu amalan-amalan fardu ini hukumnya wajib, sebab salat, zakat, haji, puasa hukumnya fardu. Seperti yang disebutkan kaidahnya tadi kan, al-ilmu tabi'un lil ma'lum. Bila mana perkara itu hukumnya wajib, maka mempelajari ilmu tentang perkara itu hukumnya juga wajib. Macam itu. Yang ketiga pula, man ta'ata syai'an minal mu'amalati kal buyu'i wal ijarati wan nikahi wat talaq yaftaridu alaihi ta'allumu ma yatamakkanu ma'ahu min tajannubil harami wal iltizami hududis syara'.
Adapun ilmu wajib jenis yang ketiga adalah siapa yang bermuamalah, seseorang yang bermuamalah dengan muamalah jual beli misalkan, atau sewa menyewa atau menikah. Menikah ini kan diantara muamalat, masuk dalam munakahat lah. Menjadi fardu ke atas dirinya untuk mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan baginya, ya, agar dengan ilmu itu dia boleh menjauhi perkara-perkara yang haram dan juga senantiasa mengikut atau melazimi, ya, batasan-batasan syarak. Jadi bila mana kita ini nak berniaga, maka wajib ke atas kita untuk mempelajari ilmu tentang perniagaan, ya, hukum hakam tentang perniagaan, ya, dipanggil ahkamul buyu'. Demikian juga seseorang yang nak menikah, wajiblah dia tahu tentang rukun dan syarat. Demikian juga kewajiban-kewajiban dan adab-adab dalam pernikahan. Demikian juga seseorang yang nak misal buat bisnis lah, rental mobil kalau dalam bahasa Indonesia, sewa menyewa barang misal, maka dia wajib untuk mempelajari rukun, demikian juga syarat, demikian juga perkara-perkara yang boleh merosakkan atau membatalkan proses muamalah tersebut. Demikian juga jenis-jenis muamalat yang lainnya. Adapun yang keempat, kata beliau radhiyallahu taala an, rabi'an ta'allumu ahwalil qalbi min at-tawakkul wal khasyati war ridha li'anna al-muslima waqi'un tilata umrihi fi jami'il ahwalil qalbiyyati. Adapun yang keempat, kata beliau, ilmu yang wajib kita pelajari bagi mukallaf lah, orang yang telah dibebani oleh syariat, terbebani oleh hukum hakam syariat. Ya. Yang pertama kan Islam, akil, balik, ya kan? Itu diantara syarat ya, mukallaf. Mempelajari ilmu tentang perilaku hati atau sifat hati, contoh misal tawakal, khasyah, takut kepada Allah, redha, ya, dan sebagainya, karena sepanjang umur manusia setiap muslim mesti akan melalui, ya, proses-proses yang mewajibkan mereka untuk bertawakal, mewajibkan mereka untuk khasyah kepada Allah, demikian juga mewajibkan mereka untuk redha ke atas takdir Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila mana sifat-sifat yang disebutkan tadi tidak wujud dalam diri seseorang, ketika mana bersemuka dengan sesuatu yang yang menuntut kewujudan sifat-sifat mulia tadi, ya, berlaku ke atas dirinya, dan pada masa yang sama hati dia kosong daripada sifat-sifat mulia tadi, dikhawatiri akan menyebabkan diri dia itu akan terkeluar daripada ajaran Islam. Misal, ada seseorang yang tak mengetahui tentang ilmu khasyah, ya, atau ilmu tawakal, ya, misal katakan tiba-tiba dia ditimpa oleh musibah yang begitu besar, ya, mengancam nyawa dia, demikian juga mengancam keluarga dia. Dia tak seberapa paham tentang ilmu tentang tawakal, tak pernah belajar, ya, tawakal, tak pernah belajar ilmu sabar, ikhlas, demikian juga yang lain-lainnya, maka boleh menyebabkan dia itu merasa tertekan dan sangat mudahlah untuk melakukan perkara-perkara yang boleh menyebabkan dia terkeluar daripada agama Islam, murtad lah, auzubillah tsumma na'udzubillah. Misal disebabkan karena ujian hidup dia terlalu berat dan dia tak mampu mengembalikannya kepada Allah dengan sifat pasrah atau tawakal, maka boleh menyebabkan dia mengucapkan perkataan-perkataan yang boleh menjadi sebab dia keluar atau murtad dari Islam. Na'udzubillah. Misal menghina Allah, ya kan? Mengatakan Allah tidak adil, mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak faham tentang keadaan dia. Na'udzubillah, itu boleh menyebabkan seorang murtad bila mana disengaja. Demikian juga bila mana dia tahu bahwa ucapan-ucapan sebegitu boleh menyebabkan seorang keluar daripada Islam. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Allahu akbar. Adapun yang kelima, kata beliau, khamisan ta'allumu ahwalil qalbi, sudah tadi ya. Ya. Yang kelima, ta'allumu jami'il akhlaqil hasanati was sayyiati kay yutabbiqal hasanata kat tawakkuli 'ala Allah ta'ala wa ridha 'anhu wat taslimi lahu wat tawadhu'i wal hilmi ila akhirih wa yajtaniba as-sayyi'ata kal kibri wal gururi wal bukhli wal hasadi wal hiqdi war riya ila akhirih.
Wa min thamma yujahidu nafsahu ala tarkiha إذ إن المجاهدة فرض على كل مكلف ولا يمكن حصولها إلا بمعرفة الأخلاق المذمومة والممدوحة ومعرفة ترك المجاهدة التي اشتغل بها السادات الصوفية di sini معطوف ya. ومعرفة ترك المجاهدة التي اشتغل بها السادات الصوفية ولهذا قال أبو الحسن الشاذلي رضي الله تعالى عنه من مات ولم يتغلغل في علمنا هذا مات مصرا على الكبائر وهو لا يشعر مع العلم أن الكبائر والفواحش منها ظاهرة كالزنا وشرب الخمر ومنها باطنة قلبية كالكبر والنفاق ولهذا نهانا الله عنهما جميعا بقوله ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ويتوب مرتكب الفواحش معطوف مضاف إليه ويتوب مرتكب الفواحش الظاهرة لاطلاعه على ضررها وأما الفواحش الباطنة فقد يعيش دهرا طويلا ولا يفكر بالتوبة منها لجهله بحكمها أو لعدم شعوره بها. Adapun seterusnya yang kelima ya, mempelajari akhlak yang baik dan mengetahui sifat-sifat buruk supaya dia dapat melaksanakan akhlak yang baik itu seperti tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, redha, pasrah kepadanya, lemah lembut dan sebagainya. Begitu pula supaya dia dapat menjauhkan diri daripada sifat-sifat buruk seperti takabbur, tipu daya, bakhil, hasad, dengki, riya dan sebagainya. Nah, perlu dan wajib kita mempelajari ilmu tentang akhlak. Saya masih ingat di Indonesia dulu ada satu subjek khas di setiap madrasah-madrasah lah. Ya, akidah dan akhlak. Tapi tak tahulah sekarang ada ke lagi, wallahu a'lam. Dengan demikian dia dapat melawan dirinya atau bermujahadah untuk meninggalkan sifat-sifat keji. Takkanlah kita boleh melakukan sesuatu yang kita tak faham kan. Maknanya sebelum kita nak melakukan sesuatu itu kita kena faham dulu lah apa yang kita nak lakukan. Kita kena ada ilmu dulu tentang perkara yang kita nak buat. Nak buat roti canai misal, kena faham dulu lah ya, bahan-bahan ya, demikian juga alat-alat yang kita guna untuk buat roti canai. Jangan pula setakat nak buat aja tapi tak ada bahan-bahan dan tak ada alat-alat. Demikian juga kita nak buang ya, sifat-sifat buruk dalam jiwa kita. Maknanya sebelum kita nak buang tu kita kena kenali dulu lah batasan-batasan sifat-sifat buruk tu. Lepas tu pula kita kena kenali pantang dia. Kalau dalam bahasa Indonesia pantangan, kalau di sini pantang. Ya, kita kenali pantang dia, lepas tu pula kita kenali juga lah kaifiat yang sesuai untuk membuang sifat-sifat itu. Allahu Akbar. Dengan demikian dia dapat melawan dirinya atau bermujahadah untuk meninggalkan sifat-sifat keji tersebut berdasarkan kepada mujahadah ya, yang merupakan fardu ain ke atas setiap mukallaf. Mujahadah tersebut hanya akan berlaku apabila dia mengetahui perangai-perangai keji dan terpuji ya, serta mengetahui jalan mujahadah yang dilalui oleh tokoh-tokoh sufi. Untuk melakukan mujahadah nak buang penyakit-penyakit hati itu, kita kena punya ilmu tentang sifat-sifat baik dan sifat-sifat buruk. Kita kena mengetahui tentang batasan-batasan sifat baik agar sifat-sifat baik ini kita letak sebagai matlamat dalam proses mujahadah. Manakala kita juga kena mengetahui tentang batasan-batasan sifat-sifat buruk agar kita mampu membersihkannya dan kita telah mampu memastikan bahwa sifat buruk itu telah pun bersih daripada hati kita mengikut batasan-batasan yang telah ditentukan oleh para ulama, terutamanya adalah para tokoh-tokoh ahli tasawuf. Tentang perkara ini Sayyidil Imam Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala an pernah berkata, "Man mata wa lam yataghalghal fi ilmina hadha mata musirran 'alal kaba'iri wa huwa la yash'ur." Sesiapa yang mati sedangkan dia belum lagi menyelami ilmu kami ini, yaitu ilmu tasawuf, tak pernah belajar tasawuf lagi, ya, kata beliau, confirm, mesti dia akan mati dalam keadaan membawa dosa-dosa besar tetapi dia tak sedar. Ya, macam itu. Sebab kita bukan nabi dan rasul kan, maknanya dalam hati kita penuh dengan penyakit hati. Dan seseorang
yang ingin membersihkan hati dia daripada penyakit-penyakit itu, kena menggunakan ilmu lah, kena ada ilmu. Dan ilmu yang menjelaskan tentang tata cara, demikian juga tentang batasan-batasan penyakit-penyakit hati yang wajib kita bersihkan adalah ilmu tasawuf. Maknanya mempelajari ilmu tasawuf itu fardu ain. Fardu ain. Jadi kalau ada orang yang meninggal dunia, setinggi apapun ilmu dia, sebanyak apapun gelaran akademik dia, demikian juga sebanyak apapun ibadah dia, selagi dia tidak pernah menyucikan hatinya, membersihkan jiwanya daripada penyakit-penyakit hati melalui ilmu tasawuf, boleh dipastikan dia akan meninggal dunia dalam membawa dosa besar, yaitu penyakit-penyakit hati. Dan orang golongan seperti ini tidak akan selamat di akhirat nanti, sebab dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyatakan bahwa orang-orang yang selamat adalah orang-orang yang telah berjaya membersihkan hati dia dan datang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa membawa sebarang apapun daripada penyakit-penyakit hati. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Seterusnya kata beliau, dia juga hendaklah mengetahui bahwa dosa besar dan perkara keji itu terbagi kepada zahir dan batin. Kita kena paham tuh. Dosa besar demikian juga perkara-perkara yang keji itu terbagi menjadi dua. Ya, ada yang nampak pada tubuh badan kita, yaitu dosa-dosa yang zahir. Demikian juga ada yang tak nampak, yaitu sifat-sifat buruk dalam jiwa kita. Ya, contoh misal dosa yang nampak, na'udzubillah, zina, minum arak. Ya, adapun contoh yang tak nampak, yang batin, contoh takabur, sifat nifak, demikian juga sifat-sifat yang lain, sombong kan, berburuk sangka. Karena itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang kita untuk melakukan kedua-duanya, ya kan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ya, surah Al-An'am ayat 151, wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Dan janganlah kamu menghampiri, setakat menghampiri pun tak boleh dah, apatah lagi nak buat, ya kan. Perkara-perkara yang keji, sama ada perkara yang keji itu zahir ataupun tak zahir, tak nampak lah. Setakat nak mendekati pun dah kita sudah pun dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apatah lagi nak buat. Apa di antara perkara fawahish yang zahir? Contohnya adalah macam minum arak, ya kan, berzina. Demikian juga contoh yang tak nampak, yang setakat ada pada jiwa kita, tak nampak oleh mata zahir kita. Contoh takabur, ya, nifak, ya, demikian juga su'udzon, ya, berburuk sangka, buruk sangka kepada sama ada kepada Allah ataupun kepada sesama makhluk. Seterusnya kata beliau, orang yang melakukan perkara keji sama ada yang zahir, ya, akan bertaubat karena ia telah mengetahui kemudaratan atau bahayanya. Kadang-kadang orang yang melakukan perkara keji yang tersembunyi akan meneruskan kehidupannya dalam tempo yang panjang tanpa memikirkan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dosa-dosa tersebut, disebabkan karena kejahilan dan kelalaiannya terhadap hukum hakam tersebut, hukum hakam berkenaan dengan dosa tersebut. Kebanyakannya kita bila mana melakukan dosa-dosa zahir adalah yang kita ini kembali kepada Allah melalui taubat, sebab kita nampakkan kesan daripada dosa zahir itu, misal mencuri, misal berbohong, ya kan, nampaklah kesan dia. Ya. Tetapi yang tak nampak itu macam takabur, bangga hati, dia bangga diri, itu tak nampak kan. Terkadang-kadang kita rasa diri itu, malah kita terkadang-kadang tak mengira bahwa benda-benda itu sebagai penyakit yang dosa dia lagi besar dibandingkan dosa zahir. Sehingga ramai di antara kita yang hidup berpuluh-puluh tahun macam enjoy je kan, ya, relax je. Dia tak sedar, dia tak perasan bahwa dia sedang bergelimang dalam dosa besar. Sehingga disebabkan karena dia tak merasa banyak dosa, sebab dosa itu tak nampak, maka dia relax je, enjoy je, tak bertaubat, tak bermuhasabah kan. Dan itu adalah perkara yang cukup berbahaya dalam kehidupan kita. Oleh sebab itu, seperti mana yang telah dikatakan oleh Sayyidil Imam Abul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu taala anhu tadi kan,
Ya, man mata wa lam yataghalghal fi ilmina hadha mata musirran 'alal kabairi wa huwa la yash'ur. Siapa orang yang belum lagi menyelami dan mengamalkan ilmu kami ini, yaitu ilmu tasawuf, mesti dia akan mati dalam keadaan membawa dosa-dosa besar dan dia tidak menyadari atau dia tak perasan lah yang dia itu mati dalam keadaan membawa dosa besar. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Itulah jenis ilmu yang pertama, yaitu hukum ilmu yang pertama, yaitu fardu ain. Adapun yang kedua, fardu kifayah, ilmu yang tergolong sebagai ilmu yang hukum mempelajarinya adalah fardu kifayah. Wasanfu tsani fardu kifayatin wa huwa ma idza qama bihi al-ba'du saqata at-taklif wa 'anil baqin wa idza lam yaqum bihi ahadun fal kullu athimuna. Wal 'ulumul mafrudatu kifaiyan hiya ma yatawaqqafu 'alayha salahul ummah kat-ta'ammuki fi 'ilmi al-fiqh wa ziyadatin 'ala miqdari al-hajati wa kadzalika ilmi at-tafsir ma'tuf tadi ya, kat-ta'ammuki fi 'ilmi al-fiqh ziyadatan 'ala miqdari al-haja, ziyadah sebagai hal ya. kat-ta'ammuki fi 'ilmi al-fiqh ziyadatan 'an miqdari al-hajati وكذلك علم التفسير والحديث وأصول الفقه وأصول الاعتقاد وكذلك علم الحساب والطب والصناعة وعلم السلاح لإعداد العدة إلى آخره. Adapun jenis ilmu yang kedua yang hukumnya fardu kifayah ya, yaitu apabila dilakukan, beliau ingin mencoba ingin menjelaskan tentang apa maksud daripada fardu kifayah ya. Yaitu apabila dilakukan oleh setengah pihak, maka gugurlah kewajiban terhadap setengah pihak yang lainnya. Tetapi apabila tidak dilakukan oleh seseorang pun ya, yang melaksanakannya, semua pihak dikira sebagai berdosa. Contoh misal satu kampung nih, kawasan Kajang lah atau Bangi kan, tak ada seorang pun yang pakar dalam kesehatan ya, tak ada yang pakar dalam medikal ya, maka seluruhnya berdosa lah. Tetapi bila mana satu di antara penduduk kawasan Kajang ini ada mempunyai kepakaran tentang kedokteran, maka ya, tidak berdosalah, gugurlah dosa ke atas seluruh penduduk Kajang. Itu maksud daripada fardu kifayah. Ilmu fardu kifayah ialah apa yang diperlukan untuk mengislah. Di antara ilmu fardu kifayah adalah ilmu yang diperlukan untuk mengislah atau memperbetulkan, memperelok ya, atau memperbaiki ummah ya, seperti di dalamnya ilmu fiqh ya, yang melebihi kadar. Ilmu fiqh yang melebihi kadar ini fardu kifayah pada setiap kawasan ya. Demikian juga ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu usulul fiqh, usul i'tiqad, termasuk juga ilmu hisab ya, kedokteran. Ilmu hisab ini apa? Ilmu matematik kalau tak silap. Kedokteran, demikian juga perkilangan, persenjataan untuk menghadapi musuh dan sebagainya. Maka setiap kawasan, setiap negara kena ada dari golongan orang-orang beriman yang mempunyai kepakaran tentang ilmu ini. Tetapi tak semua lah, kalau semua memang berat juga lah kan. Nah, sekurang-kurangnya seorang lah pada setiap cawangan ilmu. Seterusnya kata beliau, jenis hukum yang ketiga adalah yang tadi sudah dijelaskan ya. Ya. Al-ulumul manhiyu anha. Awalan faminha al-khawdu fi dirasati al-madhahib ad-dallati wal afkar al-mushakkikati wal aqaidi az-za'iqati la bi niyyati ar-radd 'alayha wa daf'i khatariha. Amma ta'allumuha li bayani zaygiha wa radd shubhatiha تصحيحا للعقائد وزودا عن الدين فهو فرض كفاية. ثانيا علم التنجيم لمعرفة مكان المسروق ومواضع الكنوز ومكان الضالة ونحو ذلك مما يزعمونه وهو من الكهانة وقد كذبهم الشرع وحرم تصديقهم. الله. أما تعلم علم النجوم للدراسات العلمية ولمعرفة مواقيت الصلاة والقبلة فلا بأس به. Seterusnya adalah ilmu yang ditegah atau diharamkan untuk mempelajarinya.
Di antara ilmu, di antaranya ialah mempericikan pengajian mazhab-mazhab yang sesat. Ya, demikian juga ideologi yang menimbulkan keraguan-raguan serta akidah yang menyeleweng dengan niat bukan bertujuan menyanggah atau menolak bahayanya. Contoh misal ada orang yang belajar tentang falsafah Yunani, ilmu filsafat Yunani, atau belajar tentang akidah-akidah yang menyeleweng selain daripada Islam. Misalnya dia belajar tentang akidah orang-orang Yahudi, orang Nasrani, Majusi, demikian juga yang lainnya, tetapi bukan bertujuan untuk membantah mereka, bukan bertujuan untuk menerangkan kepada umat Islam tentang kesesatan daripada ajaran-ajaran tersebut. Dia saja-saja dan belajar, tak ada tujuan lain untuk untuk membela agama atau untuk menerangkan tentang hukum hakam yang bercanggah dengan ajaran syariat daripada akidah dan ajaran mereka. Hukumnya berdosalah mempelajarinya. Sebaliknya, jika dipelajari ilmu itu atau ilmu tersebut dengan tujuan untuk menjelaskan penyelewengan, demikian juga menolak syubhat, ya kan, memperbetulkan akidah atau sebagai benteng kepada agama, sebagai fardu ain. Dan orang-orang yang digalakkan dan dibenarkan untuk mempelajari ilmu ini dengan tujuan untuk membela agama, demikian juga untuk menjelaskan tentang syubhat-syubhat yang berlaku dalam ajaran mereka adalah orang-orang yang memang telah mempunyai akidah yang kukuh, demikian juga memahami dengan betul tentang kesesatan daripada ajaran-ajaran mereka itu dengan disertai keyakinan yang sabit dalam jiwa mereka. Sebab kalau dia orang tak punya keimanan yang kukuh, demikian juga kefahaman yang mendalam tentang akidah ahli sunnah wal jamaah, takut-takut pula dia orang pula yang terbawa oleh ajaran-ajaran mereka. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Adapun kita macam orang biasa, macam saya, para jamaah sekalian, tak payahlah sorok-sorok diri nak belajar tentang pahaman selain daripada Islam. Sebab kita bukan tergolong sebagai ulama. Yang dibenarkan itu adalah para ulama, tujuannya menolak syubhat, demikian juga membentengi agama dan kaum muslimin daripada pahaman-pahaman yang menyeleweng. Contoh misal kami dulu belajar ke Azhar itu, kami belajar juga lah tentang falsafah Yunania, Plato, Aristoteles, demikian juga ahli-ahli filsafat yang lainnya. Tetapi dalam kitab-kitab subjek atau kitab-kitab orang panggil madah lah kalau dalam bahasa Arab itu, guru-guru kami telah menerangkan, ini pelajaran ajaran dan pahaman-pahaman yang tak sesuai dengan Islam, ini yang sesuai dengan Islam. Jadi mudahlah kita nak faham dan tak mudah bagi kita untuk tergelincir kepada pahaman-pahaman mereka, sebab kita dibimbing oleh guru macam itu. Seterusnya yang haram kita pelajari adalah ilmu nujum. Allahu Akbar. Untuk mengetahui tempat sesuatu barang yang dicuri, ya kan, tempat harta simpanan, harta korun lah kalau dalam bahasa Indonesia, tempat seorang tersesat dan sebagainya, sebagaimana menurut falsafah mereka, firasat mereka. Tak boleh kita belajar ilmu nujum, ilmu perbomohan lah istilah kita. Hukumnya haram. Ia termasuk dari kalangan tukang tenung, tukang sihir, kahana lah istilah kita. Syarak telah pun mendustakan perbuatan mereka dan mengharamkan daripada membenarkan mereka. Malah dalam satu hadis baginda Rasulullah SAW telah pun bersabda yang bermaksud sesiapa orang yang membenarkan perkataan ahli nujum, bomo lah, dukun kalau dalam bahasa Indonesia, dukun, tukang ramal, maka faqad ankara ila ma nuzila ila Muhammadin atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bermakna dia telah mengingkari ajaran yang telah diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan boleh membawa kepada kesyirikan. Atau sekurang-kurangnya solat dia tidak diterima selama 40 hari. Itu baru setakat membenarkan je, apatah lagi datang nak minta petunjuk kepada dia. Ada orang yang pergi kan, misal jumpa dengan Tok Bomo, lalu dia membenarkan
apa yang dikatakan oleh Tok Bomo itu. Maka itu pun dah bahaya dah tuh. Maknanya dia telah mengingkari apa dia ajaran baginda Rasulullah SAW seperti mana yang telah disebutkan oleh hadis tadi. Kita kalau ada masalah-masalah yang menimpa diri kita, ya, barang kita hilang, ya, kembalilah kepada Allah, sebab Allah yang punya, Allah yang mengatur segala-galanya. Kenapa pula kita datang kepada Tok Bomo yang dia pun sebenarnya banyak masalah? Ya, orang sakit datang kepada orang sakit nak minta obat, ya, tak logik lah kan, tak sesuai lah. Karena datanglah kepada para ulama, minta doa, minta petunjuk, ya kan, ya, minta nasihat, baru betul. Allahu Akbar. Seterusnya kata beliau, ilmu sihri idza ta'allumuhu lil ihtirazi anhu fayajuzu zalika kama qil araftu syarra la lisyarri walakin litawaqqihi wa man lam ya'rif asy-syarra fa innahu yaqa'u fi. Seterusnya adalah ilmu sihir. Di antara ilmu yang kita ditegah atau diharamkan untuk mempelajarinya adalah ilmu sihir. Apabila dipelajari dengan tujuan untuk berwaspada daripadanya, maka dikira sebagai sesuatu yang harus. Bolehlah mempelajari ilmu sihir dengan tujuan untuk menghindari bahaya-bahaya sihir itu, untuk mengetahui kelemahan-kelemahan sihir itu dibenarkan, tetapi ada syarat-syarat dia lah yang dibenarkan untuk mempelajari ilmu sihir dengan tujuan untuk melindungi kaum muslimin daripada bahaya sihir. Demikian juga untuk mengetahui kelemahan-kelemahan ilmu sihir ini setakat daripada golongan para ulama. Oleh sebab itu kata para ulama dalam suatu syair, aku mengetahui kejahatan bukan untuk melakukannya, tetapi aku berlindung daripadanya. Sesiapa yang tidak mengetahui kejahatan, dikhawatiri dia akan terjebak dalam kejahatan itu. Tetapi kalau kejahatan ini berkenaan dengan sihir, maka golongan yang dibenarkan atau diperbolehkan untuk mempelajari sihir dengan tujuan untuk melindungi diri, demikian juga kaum muslimin, dan juga untuk mengetahui kelemahan-kelemahan daripada sihir itu, setakat dari golongan para ulama. Oleh kerana itu ulama-ulama zaman dahulu dia orang tahu tentang ilmu sihir, tapi bukan untuk diamalkan, malah untuk dilemahkan, untuk diketahui kelemahan-kelemahan dan cara nak menghancurkan sihir itu. Oleh sebab itu kan tok guru kita zaman dahulu senang je, mudah je bagi dia orang tu nak menghancurkan sihir kan, sebab dia orang tahu tentang ilmu sihir. Dia orang tahu kelemahan-kelemahan ilmu sihir itu. Ya. Terkadang-kadang dia orang nak menghancurkan atau nak mengobatilah masyarakat kita yang terkena sihir itu dengan benda-benda yang tak logik lah. Senang je. Ya, dengan garam, ya kan? Atau mungkin dengan kapur. Kalau dalam bahasa Indonesia kapur lah. Ya, powder kapur tuh. Powder dia. Bedak, ya, kapur tuh. Atau dengan air kelapa, ya kan? Atau dengan kerikil. Senang sangat, sebab apa? Dia orang tahu dah kelemahan ilmu itu. Kalau kita, sebab kita tak tahu kelemahan ilmu itu kan, walaupun kita bacakan Al-Quran 30 juzuk, tapi tak mampu ya nak menghancurkan sihir itu. Bukan sebab Al-Quran tak mampu. Al-Quran mampu, tapi kita yang kurang yakin. Kita yang tak faham, kita yang tak seberapa paham cara membaca Al-Quran, dan kita kena letak atau kita tak kena tiup ke bahagian mana daripada tubuh badan seorang yang kena sihir itu, yang menyebabkan sihir itu boleh keluar. Kita baca-baca macam tu je kan, mana boleh, ada kaifiat dia, dan dijelaskan oleh para ulama dalam kitab-kitab mereka. Malah ada ilmu khas yang mengajarkan tentang ilmu sihir tahu ya. Para ulama yang menyusun, para ulama yang mengarang kitab itu. Tujuannya apa? Nak bagi tahu kepada kaum muslimin tentang kelemahan-kelemahan ilmu sihir, kekuatan dia, demikian juga cara nak menghancurkan serta membuang sihir itu dengan kaedah-kaedah Islam, ya kan? Dan kaedah-kaedah Islam. Dan para ulama zaman dahulu hampir semualah dia orang belajar tentang ilmu sihir itu.
Tujuannya untuk menghancurkan dan melemahkan ilmu sihir. Ya. Sebab zaman dahulu sihir itu memang banyak lagi orang yang mengamalkannya kan. Kalau sekarang dah ilmu sihir ini telah pun dikalahkan oleh internet. Ya kan. Orang dah tak minat dah belajar ilmu sihir itu kecuali orang-orang tertentu kan. Sebab dia orang rasa belajar internet, main internet lagi oke dibandingkan belajar sihir. Sebab nak belajar sihir ini nak belajar ilmu sihir untuk diamalkan memang berat juga, banyak cabaran, cobaan dia, banyak ujian-ujian dia. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Satu di antara ujian dia kena bertapa kan. Kena ada sesajen, kalau dalam bahasa Indonesia itu sesajen itu bagi makan kepada jin, kepada iblis, kepada syaitan yang nak tolong dia itu. Macam ke Jawa lah, ramai lagi orang, ada lagi lah tak ramai pun, ada lagi yang mengamalkan ilmu sihir itu. Dia orang bersekongkol dengan raja dan ratu jin yang ada ke laut selatan tuh. Di antaranya adalah Nyai Roro Kidul. Itu kan. Nyai Roro Kidul. Dia orang bagilah persembahan makanan, minuman. Demikian juga terkadang-kadang bagi korban lah. Korban itu bukan lembu, bukan kambing, tapi manusia lah. Ya kan. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min dzalik. Memang cara dia itu adalah sesuatu yang memang bercanggah dengan syariat kita. Alhamdulillah kita tak pernah diajarkan macam itu. Kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sabar dalam menghadapi musibah, untuk tawakal, untuk memaafkan bila mana ada orang yang buat silah kepada kita kan. Adapun di luar agama Islam, dia orang diajarkan dan dibenarkan untuk membalas dendam dengan cara-cara yang tak betul. Di antaranya adalah dengan cara menggunakan sihir. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Di Malaysia pun ada lagi perbomohan itu, ada lagi, mana-mana tempat ada. Apatah lagi di Indonesia, di Jawa itu luar biasa. Di Jawa, di Bali itu ilmu sihir masih kuat lagi, ilmu perbomohan masih kuat. Oleh karena itu, nak masuk kawasan tertentu ke Jawa ataupun di Bali ataupun di Lombok, kena bentengi diri dengan doa. Ya, zikir, doa dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata beliau, al-ulumul mandubu ilaiha wa minha ma'rifatu fadailil a'malil badaniyati wal qalbiyati wa ma'rifatin nawafili was sunani wal makruhat wa ma'rifati furudil kifayah wa ta'ammuki fi ulumil fiqh wa furu'iha wal aqaidi wa adillatiha tafsiliyah. Adapun ilmu yang sunnah dipelajari, ilmu yang sunnah adalah ilmu pengetahuan tentang fadilah-fadilah amal. Itu sunnah kita pelajari tentang fadilah-fadilah amal. Kalau dalam di jamaah tabligh itu ada fadailul amal, kitab fadailul amal. Itu sunnah kita pelajari. Sunnah yang wajib itu adalah ilmu akidah seperti mana yang telah diterangkan sebelumnya. Demikian juga mengetahui fadilah-fadilah amal tubuh badan dan juga amalan hati. Jadi ada ilmu-ilmu fadilah amal sama ada untuk untuk jasad kita, tubuh badan kita, demikian juga untuk hati kita. Seterusnya mengetahui perkara nawafil yang sunnah-sunnah. Ya, demikian juga yang makruh, ya kan, mengetahui batasan-batasan yang makruh, mengetahui fardu kifayah, batasan-batasan daripada ilmu fardu kifayah, macam mana kita digalakkan, disunnahkan untuk mempelajarinya. Demikian juga mempelajari atau mendalami ilmu fiqh serta cawangan-cawangannya. Ya, mempelajari ilmu fiqh asas tu yang wajib. Adapun nak mempelajari mazhabul arba'ah misal, 4 mazhab itu sunnah. Sunnah bila mana kita telah menyempurnakan asas yang sepatutnya. Demikian juga akidah, dalam ilmu akidah memperdalami ilmu akidah sampailah kepada cawang-cawangan dia. Ya kan, tentang tafsiliyat istilah dia. Itu hukumnya sunnah bila mana kita telah pastikan bahwa asas tentang akidah kita telah kukuh dan telah mantap.
Juga akidah beserta dalil-dalilnya secara terperinci dan banyak lagi disebutkan oleh para ulama. Di antaranya dalam kitab Ihya Ulumuddin, Al-Imamul Ghazali radhiyallahu taala bagi perincian lah ilmu yang sunnah dipelajari secara terperinci, beliau bagi contoh kat situ. Demikian juga ilmu yang haram dipelajari dan wajib dipelajari dalam kitab Ihya pada bab yang pertama kalau tak silap, Kitabul Ilmi, beliau rincikan semua. Para sahabat boleh bacalah kitab Ihya. Seterusnya kata beliau, khatimatan atau khatimatun juga boleh. Tabayyana mimma sabaqa hukmul ilmi wa ahammiyatuhu fi dinillahi ta'ala wa anna mawqif as-sadati as-sufiyati minal ilmi amrun wadihun la yahtaju ila tadlilin fahum ahlul ulumi wal ma'arifi wa arbabil qulub wa arbabil qulubil musyriqati wal arwahi al muntaliqati wa ahli tahakkuki wa ahlu tahakkuki bil imani wal islami wal ihsan fa ba'da an hasalu al ulum al ayniyata amadu ila tatbiq al ilmi ala al amali wa qamu bi islahi al qalbi wa tazkiyati an nafsi wa sidqi at tawajjuhi ila Allah ta'ala wa lihada akramahum Allah ta'ala bir ridha wa ridwan wal ma'rifati wal maghfirah. Sebagai penutup kata beliau, melalui penjelasan tadi, penerangan tersebut telah nyata kepada kita hukum ilmu serta kepentingannya dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya para pendiri tokoh-tokoh sufi terhadap ilmu adalah suatu perkara yang cukup jelas, yang tidak berhajat kepada dalil. Kita dah sedia maklum dah bahwa dari golongan ahli tasawuf, para sufi-sufi besar itu pada mulanya adalah ulama-ulama besar. Contohlah Imam Ghazali, kan, Imam Asy-Sya'rani, Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari, pengarang daripada kitab Hikam. Dulu sebelum beliau menjadi seorang sufi, beliau adalah Syekhul Azhar. Syekhul Azhar, pengetua daripada ulama-ulama Azhar di zaman beliau. Demikian juga Syekh Ibrahim Al-Baijuri, pengarang kitab Al-Baijuri itu kan, Fiqh Asy-Syafi'i Al-Baijuri itu adalah seorang sufi juga. Sebelum menjadi seorang sufi, beliau adalah ulama besar. Imam Suyuti, Ibnu Hajar, Sayyidil Imam Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdissalam, Sidi Abdul Hasan Asy-Syadzili, Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, itu para imam-imam besar, ulama-ulama besar sebelum mereka menyempurnakan keilmuan mereka dengan ilmu tasawuf melalui jalan suluk. Mereka adalah ahli ilmu, ahli ma'rifah, orang yang mempunyai hati yang bercahaya, rohani yang memancar serta ahli yang mencapai tahap iman, Islam dan ihsan secara sempurna. Mereka telah melalui seluruh tingkatan-tingkatan keilmuan dan kerohanian. Kalau kita ini tak bawa lagi. Setelah mereka memperoleh ilmu-ilmu yang nyata, mereka bertekad melaksanakan dan mengamalkan ilmu tersebut. Mereka bangkit untuk mengislah, untuk memperbetulkan, untuk mentazkiyah, membersihkan jiwa mereka dengan penuh kejujuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala memuliakan, mengagungkan mereka dan meridai serta mengampunkan dosa-dosa mereka. Mereka inilah tergolong sebagai ulama rabbani. Ulama, kalau setakat ulama itu maknanya berkenaan dan fiqh, ya kan, akidah dan fiqh. Adapun gelaran ar-rabbani ini adalah gelaran kewalian, kesempurnaan ihsan. Seperti mana yang telah ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun." Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita bahwa ulama yang benar adalah ulama yang telah sampai kepada peringkat rabbani. Ulama rabbani lah istilahnya. Yang dimulakan dengan ilmu, setelah itu amal, lepas itu barulah sampai kepada kesucian jiwa setelah melakukan tazkiyatun nafs. Wallahu a'lam bissawab. Setakat itu aja yang boleh saya kongsikan pada petang ini. Insyaallah kita akan teruskan selepas salat asar. Mohon maaf
semalam selepas sholat maghrib dan selepas sholat isya malam tadi tak ada live sebab ya, kuota internet habis. Saya pusing-pusing cari, ternyata kedai tak ada yang buka sebab masih lagi lockdown kan kat sini. Saya coba beli secara online tapi tak boleh juga, sistem masalah. Saya tunggulah pagi tadi pun pukul berapa? Pukul 8 lebih lah baru ada kedai buka. Alhamdulillah. Insyaallah kita akan teruskan kembali live kita, pengajian kita mengikut kadar kemampuan kita lah. Sekian wal hadi ila sabilir rasyad. Sebelum kita bersurai, kita baca selawat 11 kali sebagai hadiah cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmu Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.